presidentinta sekalenda i bas tanggal 30 Mei ngasa 5 Juni 2021 enda, ngarap kal kami makana kam kerina lit i bas keadaan sehat-sehat ras mejuah-juah, janah marilah siikuti kerna PJJ-nta enda, mari siserahken kerina kegeluhenta man Tuhan arah PJJ-nta enda, mari siangkai me kerna Kata Dibata, bage pe banci ka Kata Dibata e silakoken i bas kegeluhenta sekalak-sekalak. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, guna mbenai PJJ-nta, mari lebe sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 338. Kam kusembah ulu tuah, ajar aku megelah, la nurihi pujin kami, lalap la erngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man bangku, teguh paguh la terundu, kuasa ras muliandu. Pasu-pasu Surga nari, kugejap tiap wari, kepentaren berekenndu, nehken sura-surandu. Pakekenndu lah min aku jadi persuruhenndu, jenda aku, suruh aku nehken kekelengenndu. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe, Dibata Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga, si itandai kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus. Bapa, i bas paksa genduari enda, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I ja i bas pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami, seh i bas paksa genduari enda pe kami i bas mengikuti PJJ enda, kami lit i bas keadaan sehat-sehat ras mejuah-juah kerinana. O Tuhan Dibata Bapa kami, i bas kami mbenai kerna PJJ kami enda, ngarap kal kami, Tuhan, makana Kam si mereken ketenangen i bas pusuh kami sekalak-sekalak. Segelahna i bas kami mengikuti PJJ enda pe, Tuhan, kami banci setia i bas megiken Kata Dibata, mulai kin pemenana nari ras pe pendungina kari banci termulia gelar Tuhan. Bapa, kerna anakNdu pe si nehken kerna Kata Dibata, Kam si masu-masusa segelahna ia pe banci nuriken kerna Kata Dibata alu kata-kata si payo. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami man baNdu, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari dage siperdiateken kerna Pustaka Si Badianta, sibuka kerna Kata Dibata i bas Pustaka Si Badianta, ibuat i bas 1 Korinti 10 ayat 23 seh 33. 1 Korinti 10 ayat 23 seh 33, bagenda Kata Dibata. Lit kalak ngatakenca, "Kai pe banci ilakoken." Tuhu, tapi labo kerina erguna. Kai pe banci ilakoken, tapi labo kerina peruliken. Ola ise pe ngukuri untung man bana saja, tapi inget pe ngukuri untung kalak si deban. Kerina daging si idayaken i tiga banci ipanndu, alu la pada nungkun-nungkun i bas pusuh peratenndu. Sebab i bas Pustaka Si Badia lit me tersurat, "Doni enda ras kerina isina Tuhan empuna." Adi sekalak si la tek man Jesus kerina ndilo kam man ras-ras, janah tetap ukurndu ndahisa. Panlah kai si idangken man bandu, alu la pada nungkun-nungkun pusuhndu, tapi Tapi adi lit kalak si ngatakenca man bandu, "Pangan enda enggo ipersembahken man berhala," ola pan pangan e erkiteken kalak si ngatakenca man bandu e dingen erkite-kiteken penggejapen i bas pusuh si la tetap. Labo penggejapenndu, tapi penggejapen kalak si ngatakenca man bandu e banci jadi lit kam ngatakenca, "Engkai maka penggejapen kalak si deban jadi hakim nandangi kebebasenku?" Adi ngataken bujur nge aku man Dibata kerna panganku, engkai maka ipandang kalak aku, sedangken kukataken nge bujur man Dibata kerna pangan e? Dage kerina si ilakokenndu, subuk man ntah minem, bahanlah si e kerina tama kemulian man Dibata. Ola ibahanndu kitik ukur kalak, subuk kalak Jahudi ntah kalak perbegu ntah pe perpulungen Dibata. Bagi aku, kupala-palai erbahan si ngena ate kalak kerina i bas kerina si kubahan. Labo keuntungenku si kudarami, tapi keuntungan kalak si nterem, gelah ia terkelin. Usihlah dage aku, bagi aku pe ngusih Kristus. Cibarenda me kata Dibata, kekelengen ni Tuhan. Sapa kami kam sekali nari kerinana. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, selaku kita kalak si erkiniteken, ya, arus min kita tetap ngasup kita ncidahken kegeluhenta si payo ras benar guna kemulian gelar Tuhanta Yesus Kristus ras pe Tuhan Dibatanta. Tapi i bas kinatana, i bas kegeluhenta enda, ya, melala denga nge perbahanenta si erbahanca curna gelar Tuhan Dibatanta enda. Ntah e i bas ndalanken budayata, bas kita ngikuti kerna perkembangan jamanta, bage pe i bas ndarami keperlun geluhta sekalak-sekalak. Jadi, tentuna i bas si enda kekelengen Tuhan enda mengataken man banta, maka kalak si erkiniteken man Tuhan harus me teridah arah orat geluhna. Harus teridah arah orat geluhna. Si jadi penungkunen man banta bas paksa genduari enda, uga kin orat nggeluh kalak si tek e? Uga kin situhuna orat nggeluh kalak si tek e? Makana jabapna man banta kerina, harus sue, ya, harus sue bagi nina tema PJJ-nta i bas paksa enda. Mekapen kerina tama kemulian man Dibata. Kerina tama kemulian man Dibata. Kai pe e si nilakoken kita harus banci tama kemulian man Dibata. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, bas ogenta ndai pe, enda ka me si isehken Rasul Paulus man perpulungen Korinti bas paksa si e. Kerna persoalen, kerna man ras minem, ya. Kerna man ras minem si nilakoken perpulungen Korinti bas paksa si e. Makana nina, "Bahanlah, bahanlah e jadi kemulian man Dibata." Janah bas paksa si e pe turah ka me persoalen i tengah-tengah perpulungen Korinti e. Mekerna litna denga kerna perpulungen si muat bagin i bas acara-acara si erbahan persembahen man dewa-dewa. Persembahen si ilakokenna man dewa-dewa. Ras pe la terjeng ikut i bas si e. La pe, la terjeng ikut i bas acara si e saja bagi la. Tapi ikut ka ia i bas man daging si ipersembahken man dewa-dewa e. Ikut ka ia i bas man daging i bas persembahen man dewa-dewa e. Jadi i bas ogenta bas ayat 23 e ndai, lit si ngatakenca maka kai pe ilakoken. Jadi, kai pe enda banci ilakoken. Enda menuriken man banta maka pemahamen kalak Korinti enda ndai, pemahamen kalak Korinti bas paksa si e, nina bicarana lit denga pe perpulungen si muat bagin bas acara-acara e, tentuna labo ilarang Tuhan. Enda me pemahamen kalak Korinti bas paksa si e, kai pe e. Sebab ibahanna palasna kerna kai pe banci ilakoken nina i je. Makana kai pe si ilakoken kalak Korinti, maka pemahamenna enda banci ilakokenna, labo ilarang Tuhan. Jadi, enda tentuna salah. Kerna i bas si enda pe Paulus ngajarken man perpulungen. Tuhan, lit syarat si harus sipatuhi i bas ndalankensa nina. Kai me syarat si harus sipatuhi i bas ndalankensa e? E mekapen arus e erguna ras banci mbangun kerna dirinta, ya, membangun kerna dirinta ras pe diri kalak si deban, bisa menguntungkan untuk diri kita sendiri dan orang lain, bage kira-kira. Jadi, i bas enda pe harus me tuhu-tuhu megermet. Tuhu-tuhu megermet nina i je. Sebab sieteh makana megati me alu la sadari kita maka arah perbahanenta e pe, arah perbahanenta e enggo banci jadi batu antuken man kalak si deban. Jadi batu antuken man kalak si deban. La sisadari rusur kai si bahan kita jadi batu antuken man kalak si deban. Jadi, i bas enda soal daging si enggo ipersembahken e ndai, ula terjeng dirinta saja ngenca isyukuri nina. Tapi pe kerna perukuren kalak si deban pe harus me enda siukuri nina, harus me enda sipertimbangken nina i je. Bage pe kerna tradisi, ya, i bas nehken persembahen man berhala si iaturken imam bas masa si e. Maka e pe si i bas iaturken imam i bas persembahen berhala e, tentuna e pe banci jadi sikerajangen imam, ya. Jadi adina nterem kalak si ersembah, tentuna melala ka si jadi sikerajangen imam e. Adina lanai kerisa tokndu, tentuna la daging e, daging si persembahken e, adina lit sisana, sisana e banci idayaken ku tiga. Sisa daging e idayaken imam e me ku tiga. Janahna pe adina menurut pemahaman kalak enda ndai, kalak Korinti enda ndai, adina kerna daging si enggo ipersembahken man dewa, tentuna kerna dewa e enggo pasti ringan i bas daging e. Adina kerna daging enggo ipersembahken man dewa-dewa e, maka i bas kita mansa pe, i bas ipan perpulungen Korinti paksa si e, mau tidak mau, secara tidak langsung kerna dewa e enggo lengket i bas daging e, i bas daging si ipan kita. Tapi i bas si enda pe Paulus ngataken i bas ayat 25, maka nina, kerina daging si idayaken ku tiga banci nge ipan. Banci nge ipan kerina daging si enggo idayaken ku tiga. Sebabna doni enda pe ras kerina isina Dibata nge kapen empuna pe, termasuk pe daging enda ndai si enggo idayaken ku tiga ndai. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, enda mengataken man banta maka adi soal man ras minem e enggo jadi kegiatan si rutin si lakoken kita i bas kegeluhenta enda. Ras pe kerinana si bersipat jasmani, kerinana secara rutin si lakoken i bas kegeluhenta enda. Janah pe enda si lakoken kita secara otomatis. Ras mungkin labo sipikirken i je tama kemulian man Dibata ntah lang. Tapi gelah uga kita puas bage rusur si bahan kita i bas kegeluhenta enda. Tapi i bas enda Paulus ngataken ndai man banta, maka hal-hal si bagenda rupana arus me silakoken guna kemulian Tuhan. Kai pe si lakoken kita i bas kegeluhenta enda harus me enda tama kemulian man Dibata. Pe i bas kita man ras minem e pe, sipikirken ka nge guna kesehatenta. Ras pe adina sehat kita, i bas kita manken kerna pangan ras inemen e, i bas kita memikirkan makanan itu akan menjadi sehat ketika kita makan, alu bage enggo me kita mpermuliaken gelar Tuhan. Adina sipikirken kerna si jahat, tentuna e la jadi tama kemulian man Dibata. Jadi, arah PJJ-nta enda pe ikatken ka me kerna budaya ras budaya si lit ras pe budaya modern i bas paksa genduari enda. I tengah-tengah kegeluhenta selaku kita kalak Kristen i bas paksa genduari enda. Si melala mungkin ya, melala denga i bas kita ndalani kegeluhenta enda selaku kita kalak Kristen, melala denga nge leket kerna budaya Karo. Budaya Karo si la isadari kita. Si erbahanca rusur kita ngelakoken si la ngena ate Dibata. Misalna dekam, i bas kalak si namaken batu mersik, si berbau ilmu hitam ia, si i bas mbangun rumah si mbaru e. Tentuna i bas si e lit je sada keyakinen maka batu e banci si ngkawali rumah e. Batu e banci si ngkawali rumah e. Jadi enda mengatakensa man banta maka kekurangna kinitekenta nandangi Dibata. Kai kap ndu makana sibahan palas rumah e kerna batu mersik e, kerna ilmu hitam e? Berarti enda menurikensa man banta makana kurangna kerna kinitekenta nandangi Dibata. Kurangna kuasa Dibata si tandai kita, si ngasup ngkawali jabuta e ras pe ngkawali kita i bas kegeluhenta enda suari ras berngi. Jadi, enda me budaya si rusur ncedai kerna kemulian Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta enda. Janah pe lit denga ka nge kerna istilah e mekapen ngambat, ya. Ngambat. Adina ngambat enda labo ilakuken sekalak-sekalak. Enda harus me ilakuken i bas dua kalak. Adina bas budaya Karonta harus me enda ia iambat ras impalna. Adi kune lit si sakit, ya, alu tujun, maka gelahna ula mate. Erkiteken enggo ndekahna ia sakit, e makana ibahan me ngambat enda ndai, banci ikataken cabur bulung bage. Jadi, tujunna gelahna ula mate bage, makana iambat ia ras impalna. Janah, ia, tentuna enda penungkunen kal man banta me bage. Si jadi penungkunen kal man banta. La kin nge nggeluh ntah mate Tuhan nge si metehsa bage. Me labo lit gegeh manusia guna ngambatisa. Labo lit gegeh manusia i bas kegeluhen ras pe mate e. Tuhan ngenca metehsa. Enda piga-piga contoh si banci ituriken kami. Amin pe melala denga si deban, ya, melala denga si deban si megati ipraktekken kalak Kristen i bas budaya Karo, i bas kegeluhenta paksa genduari enda. Tentuna enda nuriken man banta kekelengen Tuhan. Banci saja si enda ndai erbahan tondel kiniteken kalak si deban. Bagi si terjadi i bas perpulungen Korinti i bas paksa si e, ya. Tapi lit ka nge sieteh kami kerna nilai-nilai budaya, si budaya Karo si bernilai positif, ya, si patut kal sikembangken i bas kegeluhenta enda. Misalna dah kam kerna budaya Karo, budayanta Karo e mekapen kerna gotong royong, kerna runggu, kerna ngeripe ras pe si deban. Janah tangkas kal nge ikataken, ituriken kerna pemahamen GBKP nandangi budayanta, erpalasken kerna konvensi GBKP, ya. E me nina i je, dalam terang firman Allah, manusia harus menggali, harus mengembangkan dan melestarikan budaya secara positif dan kritis nina, serta pe kreatif dan secara realistis untuk kesejahteraan manusia, nina i je. Makana enda menuriken man banta, artina GBKP-nta enda pe labo anti nandangi budaya bage. Labo anti GBKP-ta enda nandangi budaya, la. Tapi pe labo ka kerna GBKP-nta enda ngaloken bage-bage saja kerna budaya si lit e bage. Labo ertina kerina budaya Karo iterima bage-bage saja, la. Tapi GBKP-nta enda menerima budaya si lit, si bernilai positif, erpalasken kerna terang Kata Dibata, ntah pe erkiniteken si nggari-nggari, si lit tikki ras pe makeken budaya si lit guna permuliaken gelar Dibata. Jadi raduken ras perkembangan zaman i bas paksa genduari enda, perkembangan si igelari budaya modern, sendalanen ras perkembangan zaman iptek bage, media massa, teknologi ras debanna, tentu enda kerina mbue nge mabagi kiniulin i bas kegeluhenta enda. Melala nge kerna budaya modern enda si nampati kerna kegeluhenta i bas paksa genduari enda. Jadi, arus ka me tentuna i bas melalana perkembangan i bas zaman modern enda, harus ka me kita selektif, ya. Harus kita selektif, selektif nandangi kai si berkembang e. Ula si pake-pake saja bage, harus me enda si titiki bage, harus kita selektif. Banci saja budaya timur si jadi model ta erbudaya, Enggo melala nadingken budaya-budaya Karo, melala nandai budaya-budaya Karo i bas ndalani kegeluhenna i bas perkembangan jaman enda bage. Jadi, enda me sadana, si salah sadana si jadi perlu kal isuanken man anak-anak i bas tengah-tengah kegeluhenta enda, mekapen kerna berbahasa budaya Karo bage, budaya berbahasa Karo, tah pe memakai pakaian adat Karo, uga kin nge carana. Harus me enda ikembangken man anak-anak si nunda i tengah-tengah jabu. Segelahna pe la ketadingen ia, la ia ketadingen. I bas perkembangan jaman enda, si banci kataken generasi milenial, kami selaku anak si muda la ketadingen. Enda me tujunna, makana harus me enda kam kerina orang tua numpak-numpak kami, ngajari kami kerina kerna uga kin situhuna budaya berbahasa Karo ras pe mungkin i bas pemakaian baju adat Karo. Segelahna la ketadingen enda ndai kerina rikutken perkembangan jaman. Gelahna lalap melekat kerna budaya Karo e i bas kami kerina anak si muda. Janah pe i bas PJJ-nta sekali enda orang tua kekelengen kami, perpulungen si nikelengi Tuhan, kerinana kita, mari dage tetap sijadiken Kata Dibata e si jadi sukat-sukatta. Ras pe, Kata Dibata e banci jadi si nerangi kerna pusuh peratenta i bas ndalanken budayanta, ya. Alu bage, maka teridah kerna kemulian Tuhan i bas kerina perbahanenta, kerna i bas kegeluhenta enda banci memuliaken gelar Tuhan, tama kemulian man Tuhan Dibatanta. Jadi enda me ngenca si banci kuseh kami i bas PJJ-nta sekali enda. Tuhanlah si masu-masu kata enda. Segelahna kita pe banci makekenca i bas kegeluhenta alu dem kejuah-juahen. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa si mulia i bas Kinirajan Surga, i bas paksa enda Tuhan kami enggo dung megiken kerna Kata Dibata, Kamlah si masu-masu Kata enda Tuhan, segelahna banci pakeken kami i bas kegeluhen kami. Ajari kami tetap Tuhan, i bas kami makeken kerna budaya-budaya si lit i bas kami, kami bisa selektif Bapa, kami banci mengkritisi apakah itu banci permuliaken gelar Dibata, banci jadi nama kemulian man gelar Tuhan. Tuhan, ngarap lau kami makana Tuhan tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kami, tek kami makana kerina i bas perubahen si iadapi kami i bas perkembangan jaman enda. Kam kerina si engkuasaisa, Tuhan, segelahna kami pe banci kerna malem ate kami i bas teruh perkuah ate Tuhan saja. Bujur Tuhan, ilanjutken kami kerna PJJ kami enda, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, seh me paksana kita kerna perpulungen persembahenta. Mari, i bas kita nehken kerna persembahenta, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 289. si endesken kerina perbebenta, keriahen ukurta man Tuhan Dibatanta arah pertoton syafaatta. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami, Tuhan, ngataken bujur tetap man baNdu, i bas pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami, i bas benana nari PJJ kami, Tuhan, ngasa genduari enda, Tuhan, i bas kami kerna nuriken pemindon kami, pertoton syafaat kami man Tuhan tetap denga igejapken kami kerna kuasa ras kemulian Tuhan si ernalem i bas kegeluhen kami. O Bapa si mulia, i bas paksa genduari enda ertoto kami, Tuhan, nandangi kami kerina anak-anakNdu. I bas kami mageken kerna Kata Dibata, bahanlah si enda kerina banci ipakeken kami guna mpermuliaken gelar Tuhan saja. O Bapa si mulia, ajari kami tetap kerna anakNdu, Tuhan, segelahna kami pe tetap ernalem, erkemalangen man Dibata si tonggal saja, Tuhan. Bage pe, Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami, gelahna kami kerina anak-anakNdu tetap ngasup kerna mpermuliaken gelar Dibata arah pemeteh kami rah pe buaten kami lit i bas kegeluhen kami enda, Tuhan. Ajari kami tetap kerna banci mpermuliaken gelar Dibata i bas kerina budaya-budaya si lit, Tuhan. I bas enda banci ibahan kami palasna ipekapken Kata Dibata, si banci mpermuliaken Kata Dibata, Tuhan. La kami mekarus i bas ndalanken kerna budaya e, Tuhan, la kami sembarangen. Tapi ieteh kami makana segelahna i bas kami ndalanken budaya-budaya kami, enda banci nama kemulian man gelar Tuhan Dibata saja. Bapa si ni Surga, i bas paksa genduari enda, Tuhan, ate kami kerna notoken perpulungen Tuhan i bas paksa genduari enda, i bas keadaan si uga pana pe, Tuhan, i bas keadaan senang ras pe susah, Kamlah tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kami kerinana, Tuhan, terkhususna perpulungen GBKP Runggun Tebing Tinggi enda, Tuhan. Kamlah si tetap si ngarak-ngarak kegeluhenna kerinana, Tuhan. Bereken tetap kesehaten, bage pe rejeki ku tengah-tengah jabuna. Bage pe Tuhan, ertoto kami segelahna Kam tetap si masu-masu kerina pendahin-pendahin ras usaha-usaha si nilakokenna, Bapa, segelahna ia pe malem atena i teruh perkuah ate Tuhan Dibata saja. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami kerna anak-anak Tuhan. Orang tua kekelengen kami, si sangana kote daging kulana i bas paksa genduari enda, Bapa. Ertoto kami kerna orang tua kekelengen kami, Nande Yunita beru Ketaren, Nande Lisda beru Ginting, Bapa Heri Sembiring, Bapa Hendra Sembiring, Bapa Randel Tarigan, ras pe iting kami, iting Wahyu, Tuhan. Kamlah tetap si nambah-nambahi kesehaten man kerina orang tua kekelengen kami enda, Bapa. Tetap iarak-arakNdu kegeluhenna, berekenNdu tetap ia kesabaren, Tuhan, i bas ia menantiken kerna proses kesehatenna, Bapa. Kam tetap si mereken tambar si mehuli guna ipanna, Tuhan, bage pe pangan ras inemen si ikonsumsina pe, Tuhan, enda banci mbabai kesehaten man daging kulana. Bage pe kerna kerina keluarga-keluarga, Tuhan, si mbuat bagin i bas ngerawat orang tua kekelengen kami enda, Kamlah tetap si ngarak-ngarak ia kerinana, Tuhan, bereken tetap kesabaren, bereken tetap kesehaten, ras pe kemalemen ate, segelahna ia pe ermeriah ukur i bas mendukung kerna kesehaten orang tua kekelengen kami enda ndai kerina, Tuhan. Bapa si ni Surga, tuhu-tuhu mbue perbeben si nialami kami i bas paksa pandemi enda, Tuhan. Tapi tek kami, pengarapen kami labo putus erkiteken melalana percuban-percuban si lit, si nderpa kegeluhen kami enda. Tapi enda ndai kerina, Tuhan, banci tetap pegegehi kinirsadan kami ras Tuhan. Ajari kami tetap, Bapa, segelahna kami tetap ernalem man Tuhan Dibata saja. I bas kai pe kerina dampar kegeluhen kami, kami tetap erpengarapen man Tuhan Dibata saja. Bapa si ni Surga, kerna persembahen kami enggo ipepulung kami, Tuhan. Bahanlah persembahen si kitik enda banci jadi bunga si merim i tengah-tengah gereja, Tuhan. Banci kerna mendukung kerna pelayanan-pelayanan i tengah-tengah gereja Tuhan enda, Bapa. Bapa, kerna si tading pe si i bas kami, Kamlah si masu-masu kerinana, Tuhan. Segelahna enda banci ipakeken kami alu mehuli bage pe banci permuliaken gelar Dibata saja. Bapa si ni Surga, mbue tuhu si pindo kami, Tuhan. terjadi i bas kai pe pemindon kami i bas kegeluhen kami enda, Tuhan. Babo si enda kerinana, Tuhan, isasakkenNdulah kerina salah dosa si ibahan kami, segelahna metunggung kami igelari anak-anak Dibata. I bas gelar Yesus kami ertoto ras ersembah man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 249. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahNdu, kueteh payo ras setuju, kuikutken bas geluhku. Si kupedah Dibata, daten mekerem pakena, pedah kata tangkas kerina, jadi kelementa. Mari dage sibelasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Berekenlah man kami nakan si cukup i bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babo Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, tetap sijaga kesehatenta. Selamat mengikuti PJJ-nta. Bujur. Pengasup.